Hello, sopi unaute ho. Tuni khun jong gollui thusim anunnon, akijoh chapang pa le lengte thusim khat ana ngai kit tau hite. Tunia gollui thusim ihin sei kit diu hi, ngainom umtah ahi jeh in, achaina gei ana ngai cheh din amasapen in ikitem uve. Thusim chu seipan taute. Thusim ahin amin ho akisei pon, athusim hetnopna ding le angainopna din. Chapang pa min hi gollui min khat a kou u hitin, Manei Thangjai tin ana minvo jeng u hite. Manei Thangjai nu thi phat in apan ji thah anei kit tan ahile, anu thah anu no chun Manei Thangjai chu ahotbol lheh in, ngailutna himhim jong aneipoi. Alaigil gatah tah ahilou jeh chun, chapang ahi nalai vangin Manei Thangjai chu abang le tui akhaisah in, abang le gamla a thingpon asol in, asugim lheh jenge. Apa toh akichen nunga, apan jong kum phabep jouva ahin thisan kit ahitah jeh chun, anun anopnop in abol in, gilkel val jeh a an aneh tam kom jongle aphoh in, chapang dingin nalol ahat val e, hai jeng tan tin aphoh sal ji e. Hitia anun khotona beihel a abol jeh chun, Manei Thangjai chu agenthei lheh in, aloi apai toh jong nom in alengkhom thei jipoi. Nikhat akhouvin kol kong tol ho ahung un, kithoina din chapang ahung hol uve. Ahcha le gancha dangdang ahol u hile, mihon jong apeh nom diu ahin, mihem lomlom a kithoi jeng ding ati jeh u chun, koiman achateu chu ape nom tapouve. Achaichai nan, kol ho jong Manei Thangjai te in a chun agache uvin ahile, Manei Thangjai le anu no bou chu ana um lhon e. Chuin amahon jong anu komin hiti hin asei tauve. Konga kahung kitol tol leu, mun khat kaphah u hin, kakong u atang den in aban akitol be thei mong mong tapoi. Gulpi ham ahilouleh ka Pathen u hamin, mihem a kakithoi diu adei jeh a hitia chu eibol u ahin, nachapa hi neikichohsah jeng tauvin, ole nangin jong naphal lou ham tin, thil umdan chu aseiyun kiphalam pumin Manei Thangjai chu athum tauve. Hichun anu non jong kol kong tol ho chu adonbut in ajah uva, ama hi kacha tahtah jong ahipon, phal chu kaphal thou nai, ahinlah sum kadei jat neipeh jou diu kagingcha poi atin ahile, kol hon jong adonbut kit un ajah a, sum lampang vang chu olmo hih beh in, tamtah kapeh jeng diu ahije, ati tauve. Hitia kol kong tol hon sum tampi avetsah phat un aman jong achapa Manei Thangjai chu ngailutna beihel in kol ho kithoina din apedoh tan ahi. Akihoulimna ho jouse Manei Thangjai in ajah soh kei ahi jeh chun akicha lheh in ada lheh jenge. Hijongle anun, nache lou jongle katha thouthou ding ahi tia agih kit jeh chun, thi thouthou ding ahile tin, mitlhi long pumin amoh kipatdoh jeng tai. Kimu ding ham, ole kimu jou lou ding ham tia lung apkaina puma kithoina dia mihing khat ahol u amu jeng u chu kol kong tol ho jong akipah thei lheh jeng uve. Khosunga kona akong hin dalhah nau mun chu agamlat val jeh in, nikhat in jong alhung jou pouve. Mun khat ahin, jan kicholdona din gehbu in asauvin, Manei Thangjai chu kem ngah din adalhauvin, kol ho chu gam agaleng uve. Agamlen nauva gulpi kidang tah khat amudoh phat un, kol hon jong tha ding atiuvin, anung chu ahin del pan tauve. Hiche gulpi chu Manei Thangjai koma ahung jamlut in, akoma panpina ahung thum e. Lungset tah in neisel in lang, neihuhdoh teitei in, achuti loule min eitha diu ahitai. Neihuhdoh poupou le vang, thil tampi kapeh jeng ding ahije, tin ahung seiyin ahile, Manei Thangjai in jong adonbut in, kei jong hi kanun kol kong tol ho kithoina dia, athi dia eihin pehdoh ahitai. Athi thouthou ding kahitan, nang kahuhdoh a kei dia aphachom ding jong aum deh tapoi. Ahimhima jong, nang chu banga lena, ken iti mongmong kasel jou ding ham tin adonbut e. Chun gulpin jong adonbut kit in ajah a, lungneo hih in lang, neihuhdoh poupou le chun, nang ding jong ngaito kit nate. Kei hi neocha jong kakiso thei ahi, neihin ven atin, akisu neo jep tan ahile, Maneithangjai in, nalen jep nalai e, hiti vang chun nasel jou ponge, atipeh kit e. Hichun gulpi jong neocha sihmi tebep bou akisoh tan ahile, Maneithangjai in jong, tun vang nasel thei tange, kasam kikah a kaje ding nahin, thipchet a nahung um ngaijinte, atin gul chu alan, asam kikah lah chun akoi tai. Chomlou kah in kolkong tol ho jong ahung lhailut un, Maneithangjai komin, gulpi chu nana mu lou ham, hilanga hin ahung jam e, tin adong tauve. Chuin Maneithangjai in jong adonbut in, kamudoh hih beh e, hilanga hi ahung lou khat tou hinte, tin adonbut e. Chuin alah uva mi khat chun, ole nangpa hin nasel ngap ngap ham, hilanga hin ahung jam mong mong e, tin ahin donbut kit e. Hichun Maneithangjai in adonbut kit in, ken iti gulpi lentah chu kasel jou ding ham, atahbeh in jong kamu mong mong poi, tin ahile, alah uva mi khat chun, ahinai, hiche chapang hin sel jou ponte, hungun, gahol pha kit ute, hilang hi ahin phah jep lou lai, khat tou jong himai thei ahi, atin, amaho jong anung lam u gathah hol kit din akijot doh kit tauve. Khat ho chedoh nungin gulpi chu asam lah a konin aladoh in ahile, gulpi chu lentah ahung kinungsoh kit tai. Gulpi chu Maneithangjai chunga akipah lheh in, kipana jal in akam sunga konin sana khi, dahpi ti ho tampi ahin luhlhah peh in, Maneithangjai komin kila in, kipa mana kapeh nahi je, tin aseipeh e. Akam hom petna akam sunga thil khat gamu pel jap jeh chun, Maneithangjai in gulpi jah in, ken sana le dangka ho hi ima ding katipoi. Ahimhima nakam sunga um chu ipi ba ham, kamit ala ten e. Hijoh chu neipen, tin athum tai. Chun gulpin adonbut kit in, hiche hi kathaneina le kadoibolna ahi bouve. Hiche a kona hi salang ho jong kalhima, kadeidei kabol jing ji thei ahi. Hiche hi ju le va ganhing jousen jong adei cheh u ahi jeh in, ka it lheh jenge. Hijongle nangin tuni khoa kahinkho neihuhdoh peh ahi jeh in, nathil thum hi hinpe mai tange, hinlah achin dan nathep louleh, mihem tilou, ganhing dangdang hon jong naguh mangpeh jeng thei diu ahi. Hijeh chun achin dan them inlang, hiche heicha neo jeh a lolhinna nikho nahin nei teng, neihung nungpeh kit teitei in, atin. Athil it pen chu Maneithangjai apen, ama jong hikom muna kon chun ajam mang tan ahi. Gulpi chedoh nungin Maneithangjai jong apatepnan heicha chu adom sangin, kapu gulpi le hiche heicha thaneina a konin, hiche likong sunga kongtang den jouse khu hung kitoldoh jeng tan, tin aga samin ahile, likong sung langa kongtang den jouse chu tol kit thei din ahung gam tauve. Kol gulpi gahol ho jong chu thachol tah in ahung kile kit tauvin ahile, akong u dil sunga tang den jouse ahung doh phat in, Maneithangjai jong chu kithoina a man talou ding tin akihoulha tauve. Sum le pai a ahin kichohdoh sau ahitah jeh chun alah uva, alamkai pau chun aloiho komin, chapangpa hi keiman kachapa banga kakigel a, kakivah ding ahitai, tin aseijin, chanu thum anei vanga chapa neilou ahi jeh chun akivah agot tan ahi. Hitia gulpi jal a ama jong khatvei dia sohcha ahitah jeh chun, Maneithangjai jong gulpi chungin akipah lheh jenge. Kapu gulpi iga tiu chu nuijat jong aum thimin, ilung u jong dong mai thei ahi. Hinlah eiho pau hi kimlou ahi jeh in, gulpi achal ho jong gulpi iti jeng un ahile, kapu gulchal ati jeh jong chu aum thei deh pon. Hilai kah chu inahet them jeng diuvin iga kitem uve. Amaho jong konga chun akitol tol un ahile, hapta khat val nungin ajotnau gam chu aga lhung tauve. Maneithangjai chu chapang seingai tah le migunchu tah ahi jeh chun akivah apa apun jong angailu lheh in, achapa bang bangin agel jenge. Ahung let teng achanute thum ho lah a khat penpen toh kichensah a, achapa bangbanga kisin paipai jeng ding ati jeh chun, akhanlet ding kal angah lel lheh jenge. Kum le lha kihei jing bangin, Maneithangjai jong akhanglen cheh cheh in, gollhang melhoi tah ahung hitai. Maneithangjai chu thuh panga lum ji ahin, jingkah khat chu apute chanute lah a, atahpen nu chu meitih din agachen ahile, Maneithangjai akitho lou lai jeh chun nohphah asa lheh jenge. Chuphat in nungah nu jong apa koma agachen, He pa, Maneithangjai khu hung thou khang u, ama tho lou jeh in mei jong katih thei tapoi, tin agasei e. Chuin apan jong, Chutia thu nom lou mong ahile, nungah ngai khat tou hitante, keiman gahoupi nange, tin Maneithangjai hinglam chu ajon phei tai. Akom alhun phat in ajah a, Maneithangjai, nungah nadei khat tou hitam? Koi nadei ham, neiseipeh in, tin adong tan ahile, Maneithangjai in jong sotna kona lengpa chanute lah a, alenpen nu chu hoi in asah jing ahi jeh chun, Lengpa chanu khu kadei e, ama kangai val jeh in, jansot sa mang jong kajal thei jipoi, tin kiphalam pumin alunggel chu ahin sei tan ahi. Chuin apun jong adonbut kit in, Lengpa chanu lailai, nadeichat jeng chu kisonlel aum tave. Eiho migenthei ihiuvin, eidei diu kagel le katahsan poi. Midang khat beh nadei umlou ham? Kachate khat penpen hi nakichenpi thei hile kanom e, tin adonbut e. Chun Maneithangjai in ahin donbut kit in, Lengpa chanu tailou koima dang kadei poi, he pu, nei gathumpeh jeng u, tin asei kit tan ahile, apun jong seibe ding dang ahetapon, Maneithangjai agelkhoh val jeh chun, kisonglel sasan akipatdoh in, lengpa in lam chu ajon phei tan ahi. Lengpa in kom agaphah le, asepaite ana dimset un, Hoiya che kigo nahim, tin ahin dong uve. Chuin aman jong, Lengpa chanu thuma kahung ahi, atin ahile, asei jong seichai mansah louvin, sepai jalamkai pan, Najahcha lou ham? Nang penpen in lengpa chanu nahin ti ngam, atin, aloiho jah in, Hichepa hi bohni sovin lang, vadung sunga khun galehlut jeng un, atin ahile, aloi chapang hon jong alol asat tanpeh un, vadung sunga chun agalehlut tauve. Itih tah le kapu ahung vailhung dem, tia Maneithangjai in ahung nading lam jeng avetvet jeng ahijeh chun, sun kim geiyin jong ahung tapoi. Aman jong, Ipi ti mongmong ham, tin aheicha neo chu akipu in ache phei tai. Lengpa hon sunga jong apu mel amu lou phat in aman jong athapi u hidin agingcha tai. Chuphat in aman jong aheicha neocha chu adom sangin, Kapu gulpi le hiche heicha thaneina a konin kapu thisa chu hung hingdoh kit tan, tin asamin ahile, apu jong vadung sunga konin dam le bit in ahung potdoh kit tai. Apu chu lengpa koma che kit ding akicha lheh jeng tan. Hinlah Maneithangjai in asolsol jeh chun ama jong dipdam pumin akipatdoh kit tai. Agalhun le amasa a ana to bangbangin lengpa sepaiten bohni ana so kit un, alungdamsa chu ganthi kam kipai bangin vadung sunga alehlut kit tauve. Apu hung kinungthah louhel phat in Maneithangjai jong agave kit in ahile, apu chu amudoh kit tapoi. Chuphat in aman jong aheicha neo chu adom sangin apu hung hingdoh kit nadin doi le ai asam kit tan ahile, apu chu vadung sunga konin dam le bit in ahung vahdoh kit tai. Vel ni jen sepai hon asat li u ahitah jeh chun apu chu akicha lheh jeng tan. Hinlah Maneithangjai in asol kit jeh le asuhdam kit thei ahijeh chun ama jong akipatdoh kit tan ahi. Lengpa leitol agaphah le sepai hon ana ting kit un, Nang hi ipi dia nahung hung jeng ham, tin adong tauve. Chun aman jong lengpa chanu thuma hung ahi dan chu asei kit tan ahile, sepai jalamkai pan aloi chapang ho jah in, Hichepa hi mi kidang tah ahi bouve, nivei jen ithao ahitan. Hinlah hingdoh kit ji thotho ve. Lengpa koma seinom thucheng hi iseisah lou uleh, hamsetna khat ito lo diuvin kamutai, atin, lengpa toh kimuto thei din phalna jong apetauve. Ama jong kiphalam pumpum in leng insunga agalut in lengpa koma Maneithangjai in achanute lah a atahpen nu adeidan ho chu aseiyin, lengpa komin, kachapa khu ngoldoh pai ding ahitai. Kichensah jengin ole naphal lou ham, tin agaseitan ahile, lengpan jong kamdam onemin ahin donbut in, chubanga chu adei a angolpi got leu ahitahleh, idia kaphal da ding ham? Hinlah nadei mongmong u ahi a, kichenpi ding nanop leu, ka in hi sana in naso diu, chule ka in kom jet lang panga hi hinna twi theng jong nalonsah u ngai inte. Hiche boldoh thei thei mi chu tabou, kachanu hi kakichensah ding ahi, atin, achanu chu melhoi tah ahi jeh chun akithang-atpi lheh jenge. Hiche thu ajah phat in apu chu akisonglel lheh in, hoilaiya sana kala a, hibang silaiya len leng inpi hi sana a kajep ding hitam, tin alungthoi lheh jeng tai. Ama jong lungkham tah in akipatdoh in, lengpa toh kihou dan thu chu Maneithangjai agaseipeh tan ahile, Maneithangjai chu koi lungkham malah in akipah lheh jenge. Apu komin, lengpan hitia chu asei mong ahile, kipa um lheh jenge, jing le gasa pan jeng hite, atin, akipana chun vanthamjol aphaleo jenge. Ajing jingkah in apu chu matah in akithoudoh in, Maneithangjai komin, hung thouvin, natongin che tahite, atin ahile, Maneithangjai chu akithou ngap pon, nomtah in a-imu teitei e. Chuphat apun jong angah khop behseh in, boldoh lou ding hetsa hijongle, nakipana din bol maimai hite, atin adalha tai. Apu chedoh nungin nisan amai ahin sal phat in, Maneithangjai jong alupna muna konin ahung thoudoh in, aheicha akichoiyin, lengpa in lam chu ajon tai. Alhun lhun in aman jong aheicha chu aban jet a adom sangin, kapu gulpi le heicha thaneina a konin leng inpi hi sana in kisoh jeng tan. Chule inkom jet lang panga khun hinna twi theng jong hung longsoh hen, atin ahile, apetpet in leng inpi chu sana in ahung soh in, avah emsel jenge. Chule asei bangin lengpa inkom jet lang panga jong chun hinna twi theng khat jong ahung longlhan ahi. Hichu amu phat in lengpa jong kipah lheh in, Maneithangjai komin, kachanute lah a nadei penpen nu chu kipui jeng tan, tin aseipeh e. Maneithangjai in jong, patepna nei masa louva kimoh chenpi jeng ding chu injo le khonunga kisihna ahung hi kha dem, tin lengpa komin ni thum phat akithum tai. Athusei chu lengpan jong anoppi in, Maneithangjai in jong gulpi soh ho chu gammangin aga kimupi e. Ajah uva aseiyin, tujan teng leng inpi a naga che diu, kaji ding nu khu mipha hinam, nanghon naga kholchet diu angaije, tin aseipeh in ahile, gancha ho jong chu anom tauve. Maneithangjai in asei bangin, gancha ho jong chu janin leng inpi a alut tauve. Alhun lhun un, jucha chu gaplhenga akaldoh in, thil khat ahin sulha tan ahile, lengpa chanun jong thipchen thil hung kilehlha chu aga koidoh e. Chuin mengcha chun thoh panga twibuh kikoi chu aga donin ahile, alo asuh valin thoh panga chun alo den tan ahi. Lengpa chanu chu alunghang deh pon, mengcha loh jong chu thipchen in athehdoh kit e. Lengpa chanu umchan amu phat un ganchon jong pha asa val un kipah tah in in lamin ahung kile kit tauve. Ajing nikhon Maneithangjai chu gamla a akimupi kit un, lengpa chanu phat dan le nunnem dan chu kipah le thanom tah in aseipeh tauve. Hiche thu ajah phat in Maneithangjai jong akipah lheh in, lung-op kaina neilou helin, lengpa chanute lah a atahpen nu chu hinkhoa chenkhompi din aga kipui tai. Aneova kona leng in loupia hung seilen ahijeh chun, lengpa chanu chu Maneithangjai komin among thei tapon, vanlam miho joh adeicha tan ahi. Apa in a nungjam kit jongle apan avel a, Maneithangjai toh akichensah kit thotho ding ahet jeh chun, van lam joh a jam ding tin akigel lha tan ahi. Hijeh chun aman jong, itih tah le Maneithangjai heicha hi kagudoh in, van lam in kajampi tadem tin, phat gom kom ave lhi jing tai. Hitia akoma ajinu amonmo dan le ajam got jing thu chu Maneithangjai in vang ana hepha himhim poi. Nikhat Maneithangjai kisilkah in aheicha song chung khat a akoi chu aloinun guhthim in ana lan. Maneithangjai in asei ji bangin, kapu gulpi le heicha thaneina a konin kei hi van lam in cheto tange, atin ahile, ama jong apetpet in van lam agalhung tai. Maneithangjai kichil chai phat in aheicha chu ahol in ahile amudoh tapon. Ajinu akou kou jongle ahoupi tapoi. Chuphat aman jong thil umdan chu ahin hethem tan ahile, lengpa chanu chungin alainat lheh in ila alo thei chom tapoi. Ajinun aheicha van lama apohdoh phat in lengpa in jong masang lai bang bangin ahung um kit tan ahile, lengpa chu Maneithangjai chungin alunghang lheh jenge. Hijeh chun asohte chu Maneithangjai kouvin asolin, alhun phat in, ni 18 sunga ka in hi avel a, sana in nanungso kit loule nalol katan ding ahitai, atin, lunghang tah in agih tai. Ajinun khotona beihel a adalhah na kah a, apan hitia agih kit jeh chun Maneithangjai lungnatna le lungkhamna chu seithei lou khop helin asang lheh jeng tai. Hiche heicha beiya chu imacha abol thei lou ding akihet jeh chun aman jong heicha holdoh theina din gulpi soh ho chu aga kimupi kit tai. Ajah uva aseiyin, loite ho, nanghon neipanpi louleu kei hi akichaisa kahitai. Ni 18 sunga heicha chu nahin holdoh kit louleu lengpan kalol hi atan ding ahitai. Hijeh chun nanghon jong neigelkhohpi unlang, neiholdohpi teitei un. Napinu hi hoilang gei hitam, keiman jong anung thu jong kajadoh tapoi, atin, lungkham tah in gancha ho hengin ahoulim e. Gancha hon jong Maneithangjai chu akhoto thei lheh un. Hijeh chun amahon jong heicha holdoh ding chu pha ahin sa tauve. Ache ache leu, mun khat ahin vadung lentah khat ana umin, vah a chun nomtah in alenkhup in, aloi dang ho vang chun thi le nangin vadung chu ajap galkai nana uve. Alel thei val jeh un, vadung gal langkhat a chun akicholdo un, ahailih dihdih jeng uve. Hitia chol le nang puma acholdo pet uva, acholdo pet un, vah a in van lama lengpa chanun heicha akichoi chu aga mutai. Chuin aman jong athilmu chu aloiho koma aseitan ahile, van lama akalto diu dan chu alung u akham lheh jeng tai. Chuin mengchan ahin seiyin, ken ikivoltona diu thihkhao hin jop nange. Kajop chai teng, vah a in among langkhat lhoh touvin tin, van lama ahin khi ding, hiche a kona chu eiho ikalto thei diu ahitai, ahin tin ahile, aloi dang hon jong hichu pha asa cheh un, mengchan jong kino tah in thihkhao chu ahin jop pan tai. Ajop chai phat in vah a in among langkhat chu apet in van lamin alhoh to tai. Alhun phat in aman jong van lamin khao chu akhitchah teh tan ahile, hiche a kon chun aloiho jong ahung kijot to thei tauve. Ahung kijot to u chu lengpa chanun van lama konin ahin mun, injo le ka imut milkah in heicha hi eiguhdoh peh khauvin te, atin, a imut teng jongle akam sunga akoi ji tan ahi. Ni phabep jouvin gancha ho jong thi le nangin van lamin akaldoh nana uve. Amun alhun phat un, heicha guhdoh thei ding dan chu lunggel ngaito aseikhom tauve. Chuin alah uva sanga chun ahin seiyin, jucha hi sol leu hen phapen inte, ajeh chu ama hi neocha khat bou ahin. Koiman jong acha poh gin jong japha ponte, akom alhun teng, amei hi lengpa chanu nahko sunga khumlut hen lang hile, hung chen tin, chuteng heicha jong ahin lahdoh thei ding ahitai tin ahin seiyin ahile, Juchan jong adonbut in, chuti ahile, thi le thi, dam le dam tin, kei kipatdoh mai tange atin, akipatdoh ngal tai. Lengpa chanu jalna mun alhun phat in aman jong Sanga in ahilna bang bangin, amei chu lengpa chanu nahko sunga ahenglut tan ahile, jahsah jeh chun ahung che tai. Achet phat in akam sunga heicha amom jong chu ahung lengdoh tan ahile, Juchan jong gangtah in ahin lan, ahin jampi tai. Chuin amaho jong kipah le thanom tah in leiset a ahung kile suh kit tauve. Ahung leu, vadung lentah umna mun chu ahin pha kit tauvin ahile, heicha pohdoh thei ding dan chu alung u akham lheh jeng tai. Chuin Mengchan vah a komin, nangin napohdoh loule, keihon kahin pohdoh diu vang tahsan aumpoi, atin ahile, vah in, kei pentah in hoiya kapohdoh thei ding ham? Dil lailung kaphah laitah in, kaloi dang ho hung ham kha leu, kahet lou kah a kei jong kahung ham ding. Chuteng, dil sunga kalhahlut sah bep ding ahi bouve, tin kisonglel tah in ahin sei e. Chuin Mengchan donbut kit in, ipu, Manei Thangjai khankho ding gelkhoh in lang, podoh jengin, hiche kah a chu ham khoh khoh jong angaipoi, atin ahile, vah jong ada thei tapon. Heicha chu apet in, vadung chu lenkhuppi ding ati tai. Hitia alen pet tah chun agal langa aloi dang vah ho chun, a, a, tin ahung ham tauvin ahile, aman jong athil choi lam ageldoh tapon. A, a, tin aga donbut in ahile, aheicha chu vadung sunga akilehlut tan ahi. Amaho jong alung ajing lheh jeng tan, ipu, Manei Thangjai vang hi thi teitei ding ahitai, tin akingaise lheh jeng tauve. Apu khankho ding gelkhohna jal in kicha sasan vadung sunga chun alut un, heicha chu achuti hol jeng un, hinlah amu jou himhim tapouve. Tui ajap le nauva alel thei val jeh un, dil pam in akibah thalse jeng tauve. Jong in jong alel lheh in, song chung khat a chun atouvin alu lhu lhu jeng e. Hitia alu lhuh pet chun, dil sunga ngapi lentah khat ahung vah lele chu aga mu pel jap e. Chuin aman jong aloi ho komin, injo a chun ngapi lentah khat kamu e. Hiche ngapi khun aval hi teitei ding ahi, atin ahile, amahon jong ngapi matdoh ding dan chu angaito kit tauve. Alangkhat a Manei Thangjai chu lengpan ateppeh na phat lhingkon ahitah jeh chun, injo le ana jam mang khante, atin, asepai ho chu phatechan aguard sah in avetkol jingsah tai. Manei Thangjai jong akingaise lheh in, kaloi ho la tuni chan geijin jong ahung vailhung pouvin, kei hi kathi teitei ding ahitai. Idia ba lengpa chanu chu kana ti khoh khoh ham, atin, hinlung in jong avul tapon, phat chesa a ana lunggel chu akisih lheh jeng e. Alangkhat a gancha hon jong ngapi chu aum kimvel un, na ana in akimatdoh tauve. Dil pam a chu mancha imacha umlou ahijeh chun, ngapi oi semkeh ding dan chu alung u agim lheh jeng kit tai. Chuin Sangah pan vah a komin, vah a, nang mama nakipat kit loule aboi tai. Nangin nachuh vang loule alona ji aum tapoi, atin ahile, vah in, kei neiti ti jeh uva, heicha jong ichan dihchet u ahi lam nahet lou u ham? Ahimhima jong, thihkhao van lama kalhoh tounan kamu jong ana val jeng tai, atin ada tan ahi. Chun jong in ahin donbut in, ipu, Manei Thangjai nangailut lou ham? Ivaigeina kah uva ihiti den leu, eiho jeh a thilo teitei ding ahitai, atin ahile, vah in jong Manei Thangjai athi khah ding anop lou jeh chun, alel sasan ngapi oi chu achu pan tai. Avel vel a chuh chuh jeng phat in, ngapi oi chu ahin kichuh keh tan ahi. Chuin amahon jong heicha chu aladoh un ahile, ngapi oi sunga kona alahdoh u ahijeh chun, anamse lheh in thithang amat deh jeng e. Hijeh chun amahon jong asop theng un, song chung khat in apho go tauve. Hitia apho pet u chun, vanthamjol lama konin muvanlai khat ahung lenglhan, heicha chu alhoh tou tai. Anahna a ngapi a kona kilahdoh uva, muvanlai in ahung lhoh mangpi kit jeng u chu alung u ana thei lheh in alunggim nau jong asang lheh jeng tai. Ipu Maneithang jai vang hi ilhaso teitei diuvin aum tai, tin kinepna himhim jong anei tapouve. Hitia lungkham tah le kingaise tah a aum pet un, Khoilite nupa ahung vahlut lhonin ajah uva, ipi nalungkhampiu hitam? Nalung u agim toh thei vale, namel u ivet le, tin ahung dong lhon e. Chun amahon jong muvanlai in aheichau alhoh mangpi jeh uva, apu hinkho kichat aumdan thu chu aseipeh un ahile, Khoilipan, ken kithopi nauvinge, olmo hih uvin, hitia hi ibol le apha jenge, atin, akhut jet lamin vantham jola muvanlai kilapsang chu agah koh in, akhut vei lamin akoma leitol chu akoh kit in ahile, muvanlai chu tolsenan ahung kinei jenge. Chuin vah komin, chol lheh ta jongle chun, nangma man muvanlai oi hi nachuh vang kit loule, abol thei ding kaum pouve, tin asol un ahile, vah chu anom tapon, lampi dang ngaito tauvo. Tuchung beh in kei nei kicholsah tauvin, kamu jong ana val tai, kathi lo teitei ding ahibouve, atin abol nom tapoi. Chun Mengchan vah a komin, ipu Maneithang jai hinkho na-it lou ham? Nangin nabol loule keihon i kalo diu ham? Jouteng keiho bol phat jong hung um nante, ikino lou ule ivaigei khah diu ahitai, atin ahile, vah a jong ahung kiphalam kit in, alel sasan muvanlai oi chu achuvang kit tan ahi. Heicha alahdoh phat un, asa chu Khoilite ni nupa akihoppi tauve. Hichun amaho jong khao khat a akikhit mat un, heicha jong akikan beh thauvin, twi chu ahin jap khom un ahile, anahna in ahin jap galkai tauve. Amaho jong athao anom thei lheh in, tua vang ipu hinkho jong ihuhdoh thei diu ahitai, tin akipah thei lheh jeng uve. Ajing nikho chu lengpan ateppeh na phat ahitah jeh in, khosung mipite chun Maneithang jai lol kitan ding vetnom jeh in, amun chu adalha nom pouvin, angah tho jeng tauve. Gancha ho jong khosung galhun phat un, mipi kikhom atam val jeh chun, heicha chu Maneithang jai gapeh ding dan ahethei tapouve. Chuin jongin Jucha komin, Jucha, eiho lah a nang aneo pen nahin, nakipat jeng loule aboi tai. Nang chu naneo jeh a min jong namu thei lou diu ahin, keiho din kichat aum lheh e, atin ahile, Jucha jong akicha lheh in, hoiya kei kache a pha ding ham? Kei kache leng min hetkhel jeh a jong eichot lih khah diu ahibouve, tin akisonlelna thu chu aseitai. Chuin sangahpa jong akigelgel in ahile, Mengcha chu kisol le phapen inte, tin ahin gel tai. Hichun aman jong, ahipoi, Mengcha sol leu hen phajonte, ahin tin ahile, Mengchan ahin donbut pai in, hoiya kei che leng eihin tha diu ahibouve, tin gache ding chu mipi kikhom atam val jeh in akicha lheh jenge. Chuin sangah in asei ban ajom kit in, nang chu itile in gan tap kong ngah jing nahin, koiman ima nalo pouvinte. Keiho hi kache diu joh kichat um ahi, atin ahile, aloi dang jousen jong athusei chu pha ahin sa cheh tauve. Hitia aloi dang jousen ama che ding aphatsah phat un, Mengcha jong akichat lheh vangin ada nom tapon. Hijeh chun heicha neocha chu amumin akipatdoh tai. Mi tampi kikah lah a chun oltah in akithol lut peh in ahile ama jong Maneithang jai lupna mun chu agalhung tai. Thi ding bou ngah agunsetna hinkho mang ahitah jeh chun Maneithang jai chu imutna jong alhom lheh jeng tan ahile, atahsan jong ajou tapon, hiche phat laitah chun alelval jeh in ana imu mil e. Mengchan jong, injo le sepai hon eithat khauvinte, ati jeh chun Maneithang jai jong asukhang ngam pon, heicha chu ahung khah teng amu teitei din akoma ahin koipeh in ahin dalha tai. Phat chomkhat jouvin Maneithangjai jong a-imutna a konin ahung khang kit tan ahile, Heicha chun atungtun ahin douvin, ipi ham tia aga vet le, angaichat pen Heicha ahi amu phat in akipah lheh in, alunggel le atahsa acholdam huthut jeng tan ahi. Alupna in koma mipi kikhom ho husagin akhop val jeh chun aman jong Heicha chu adom sangin, kapu gulpi le hiche Heicha thaneina a konin thousi vaisi tampi chingpei hattah kipei bangin hung lengdoh inlang, mipi ho khu hung suboi in tin asam tan ahile, asei bang bangin thousi vaisi tampi chu chingpei hattah kipei bangin ahung kijil lom jeng tauvin ahile, mipi kikhom ho chun athoh jou tapouvin akithe cheh gam tauve. Mipi husagin athip phat in ama jong nomtah in a-imu thei tan ahi. Kho ahung vah phat in athina ding nikho ahitah jeh chun khosung mipite chu ahung kikhom kit tauve. Chun ama jong ajalna muna konin olmo lou tah in ahung vahdoh in, lengpa in lam chu aven, akhut ban jet a Heicha chu adom sangin, kapu gulpi le Heicha thaneina a konin lengpa in khu sana in hung soh kit inlang, chule a inkom jet lang panga khun hinna twi theng jong hung long soh kit tan tin asamin ahile, apetpet in lengpa in chu sana inpi ahung soh in avah emsel jenge. Chule inkoma jet lang panga jong chun hinna twi theng ahung long soh in avet lom lheh jenge. Lengpan alunga kinepna himhim aneilou nunga avela alungdei banga thil ahung um kit phat in akipah lheh in, akingaisetna jouse jong abeitai. Hiche nikho a chu a in sana in asoh lou poupou le lungnatna le thangtomna jeh a ana kitepna banga Maneithangjai hinkho jong alah teitei ngai ahitai. Akipah val jeh chun Maneithangjai chu akouvin ajah a, phat masa a kachanu kana peh chu ama phatlou jeh in nana kikhen kha lhonin, tun gentheina tampi nathoh lo tai. Hijongle lungneo hih in, anaonu jong um nalaiyin nakichenpi kit thei ahije, atin ahile, Maneithangjai jong akipah lheh jenge. Ajing nikhon aman jong gulpi soh ho chu aga kimupi kit in, tujan teng leng inpi a naga che uva, kaji ding nu khu itobang mi ham naga kholchet kit diu angaije, atin ahile, khat ho jong chu anom tauve. Janin amaho jong leng inpi a chun acheuvin, lengpa chanu komin aga tou tauve. Apatepnan mengcha chun tapkong panga twibuh kikoi chu aga donin ahile, akhamin alo thang deh tai. Hichu amu phat in lengpa chanu chu alung ahangin, mengcha chu amanin, lhung notnan aneijin, aloh jouse jong athih ngimnan ahi. Chuin jucha chu gaplhenga akaldoh kit in, thil kikoi ho chu ahin sulhan ahile, lengpa chanu chu alunghang valin, jucha chu amanin, tolsuhsuh nan anei jeng tan ahi. Lengpa chanu lungkhoh dan le gitlou dan amu phat un, gancha ho jong lunghimo tah le kicha tah in ahung kile kit tauve. Ajing nikhon amaho jong akimuto kit tauvin, Maneithangjai in gancha ho komin, napinu diuva naga vet u chu itobang nam, tin adongin ahile, Sanga in ahin donbut in, donda jeng u, numei phalou tah ahi bouve, tin athilbol dan le aumchan ho chu lhasetah in aseipeh e. Chuin Maneithangjai in adonbut in, amasa a kakipuinu chu numei nunnem tah ahi natiuvin, hinlah inchen jong angailu pon, tun eidalha tai. Tua nu chu alungkhoh val e nati vang uva, numei phatah, inchen ngailu himai thei ahi bouve. Vangvetnan kichenpi mai tange, atin ahile khat hon jong amoh phatsah peh tauve. Ajing nikhon Maneithangjai in jong hinkhoa chenkhompi din lengpa chanute lah a ani channa nu chu aga kipui kit tai. Amasa a nu ngainan inchen le louchen jong akhohsah lheh in, numei hinan ajipa jong ajabol lheh jenge. Hijeh chun amani nupa jong lungkitoh tah in achengkhom lhonin, inchen le louchen jong nomtah in asemkhom thei lhon tan ahi. Kum phabep pi che nungin gancha ho chun Maneithangjai ahung kimupi uvin, tun vang nang jong khatvei din nalolhingin, nomtah in hinkho jong namang thei tai. Keiho jong kapu gulpi koma kakile kit diu angaitai. Kadalhah nung uleh, ijemtia gentheina nahin to a, nahin ngaichat kit khah leu, khut koi thum vei hin mut le chun, kahung kithopi kit jeng diu ahi, tin lhahna thu tampi asei nungun akipatdoh go tauve. Chuin Maneithangjai in ajah uva aseiyin, nache diu mong ahitahleh, hiche heicha hi choiyun lang, napu gulpi chu ana pe kit tauvin, atin, heicha chu itsasan, gulpi toh ana kinoptona bangin achoisah tan ahi. Thusim jong hichana chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah in ngaiho jouse chungin kipah thu kahin phonge. Thusim hi nangainom le bol thei thei nahin bolpeh diuvin achaina penin naheng uva kahung tao kit e, kakipah e.